Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini neɣ ɣer tewriqt akini beddemma, ɣer uɣmis akini, wass-agi n tṣebḥit, srid seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi kra n yisallen i ɣ-yeɛnan, i ken-yeɛnan, ma tebɣam ad asen-teslem. Tamezwarut d tarbaɛt taɣelnawt i irebḥen timlilit-ines iḍelli zdat tin n la Somalie, 3 yiswiyen ɣer ulac, d ayen i yeǧǧan tarbaɛt taɣelnawt ad tɛeddi officiellement ɣer la Coupe du Monde. Donc, ad s-nini tessefreḥ, bien sûr, les supporters, akk wid yettabaɛen tarbaɛt taɣelnawt. Ladɣa ula d aselway n tegduda, ula d netta yeḍmeɛ ad terbeḥ, atan terbeḥ. Voilà. Ad nuɣal ɣer la JSK. La JSK ara yuraren ass-akini, normalement, yiwet n temlilit n lemḥibba, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, match amical, gar-as akked le RCK. Donc, normalement, tameddit akini n wass n lǧemɛa, deg unnar-nni, mačči d annar ameqqran, mačči d annar ameqqran Ḥusin Ayt Ḥmed, d win yellan rrif-s les entraînements, din ara urarent snat trebbuyaɛ akini, deg-s la JSK ad theggi iman-is ladɣa i temlilit i d-itteddun gar-as akked l'US Monastir, ass n 17 Tubeṛ akini, dinna di Tunes. Ad nɛeddi ar kra isallen nniḍen, ladɣa asmekti uselway aqdim n ugraw aɣerfan n lwilaya, Mass Rabeḥ Ɛisat, yettwanɣan s leɣder, akken teẓram acḥal iseggasen ayagi tura. Donc, voilà, ad yili usmekti wis 19 tmenɣiwt-ines s leɣder, bien sûr, di Ɛin Zawiya, anda yezdeɣ, bien sûr. Donc, ad yili usmekti akini ass n 11 Tubeṛ 2025 ɣef 10 di Ɛin Zawiya, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna. Ad nkemmel kan dɣa ar wayen leqdic yeɛnan Rabeḥ Ɛisat, netta i d-isnulfan, akken teẓram, ccbaḥa n tudrin, neɣ le concours du village le plus propre, d Rabeḥ Ɛisat i t-id-isnulfan. Donc c'est la 12e édition ara d-yeḍrun ussan akini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akka d-teffeɣ l'affiche akini. Donc normalement la cérémonie de remise des prix ad d-tili ass n 16 Tubeṛ akini ɣef 9 d asawen deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Ad inin kan belli azal n 83 tudrin neɣ tuddar i d-yekkan i temzizzelt akini neɣ le concours akini, wa d-ikkin diɣenni 33 tudrin di le super concours, c'est-à-dire tudrin i irebḥen déjà un prix, umbeɛd ad d-ikkint le super concours i d-yennulfan. Donc, voilà d acu yeɛnan ɣef wayagi. Ad d-yili deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, la grande salle, bien sûr, mebla ccek ad d-tɛeddi di tiliẓri, ama d Berbère Télévision, ama d ḥedd tiliẓriwin nniḍen, akken nwulef xeddment-tent. Ad nfak mahat s kra les informations de proximité, dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad wen-id-nefk kan les pharmacies de garde n wass-akini, n wass n lǧemɛa, 10 Tubeṛ, anta d les pharmacies ara ixedmen ɣef teɣzi n wass, dakini i temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim ismawen les pharmacies, win yuḥwaǧen ddwa ad yerzu ɣer dihin. Ad wen-d-nefk diɣenni la liste n les pharmacies ara ixedmen deg yiḍ, ixeddmen deg yiḍ, s nnuba i xeddment deg yiḍ, une permanence, d tikini. Donc, llant iɛeddan déjà, donc, ass-akini, c'est la pharmacie Ḥamudan, la cité 2000 logements, umbeɛd, azekka, neɣ ass-akini, la pharmacie Dufan, la zone sud quartier B, deg yiḍ wakini, des pharmacies de garde deg yiḍ. Umbeɛd azekka, la pharmacie Mursli, umbeɛd, la pharmacie Kedjam, la cité 350 logements, pharmacie Mɛemmer ass n letnin, la pharmacie Belmiloud ass n ttlata, la pharmacie Meǧuǧ ass n larebɛa 15 tuber. Tiki les pharmacies ara ixedmen deg yiḍ, donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Nenwa ad d-nawi diɣenni ass-akini yiwen n lexbar yesseḥzanen, bien sûr, lexbar yesseḥzanen i d-yeffɣen di tṣebḥit-akini, imi yewweḍ leɛfu Rebbi, akka tettwalim ad akini l'avis d'affichage akini i d-yeffɣen dakini leḥyuḍ n temdint n Tizi Wezzu, d taddart n Rǧawna, la famille Raji, donc, i d-ixebbren belli yewweḍ leɛfu Rebbi Raji Ɛmer Umaguc, 78 lesnin di leɛmer-is. Bien sûr, yella-d ass-akini, iḍelli i d-yeffeɣ l'annonce-akini. Donc, yella-d uɛeẓẓar d uɛezzi n twacult-is. Ass-agi ara yenḍel, ass-agi n wass n lǧemɛa, 10 tuber ɣef 11 di Sidi Balwa, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi i tikkelt nniḍen. Voilà d acu n lexbarat i d-xeyyreɣ di tṣebḥit-agi, ad wen-tent-id-awiɣ. Ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s ɣer zdat. Qqimet, abonniwet, xedmut j'aime, xedmut des commentaires ɣef leqdic-nneɣ di Kabylie News Télévision. Xedmut-d akkit leḥwayeǧ-agi, ma tebɣam la chaîne-akini ad tennerni ar zdat, ɛiwnet-tt-id s wayakini. D aya kan i neḍmeɛ deg-wen, j'aime, commentaire, partage. Tanemmirt-nwen, ar tufat.